Siyanamkela kwiLunch of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Namhlanje sizokhuthaza ukuba ngalo lonke ixesha kholosa ngoYehova. Kholosa ngoYehova uThixo wakho. Khumbula apho avela khona nawe. Noba unguphi nomthwalo, uthatha wonke namhlanje ubuyele kuye. Utsho uthi njena, ndixolele Bawo, xolele ngongakuthini, ndibuyele kuwe ndibethekile. Ngoba siyabetheka xa sikude noYehova. Namhlanje uzokhuthala ngakumbi xa sifunda indumiso yama-27. Masiqale kwivesi yokuqala. NguYehova umkhanyiseli wam, qhayisa ngoYehova nomsindisi wam, ndiyakoyika bani na? NguYehova inqaba yobomi bam, ndiyakunkwantya ngabani na? Verse 2. Bakusondela kum abenzi bobubi ukuba badle inyama yam. Bakuza ababandezeli bam neentshaba zam kum, bakhubeka bawa bona. Xa iintshaba zakho ziza kuwe unoYehova wakho, kuzawukhubeka bona bawe, ngoba wena wenzeni? Ukholose ngoYehova wakho. Isibhalo sithi abathembele kuye abadaniswa. Xa ukholosa ngoYehova uzudana. Ivesi 3. Bendingafanelana ndirhawulwa ngumkhosi, isuka ingoyiki intliziyo yam. Bendingafanelana ndiphakanyelwa yimfazwe, ndisuka ndithembe noko. Verse 4. Ndicele ntonye kuYehova, ndifuna yona, ukuba ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla yobomi bam, ndibone ubuhle bukaYehova, ndiphicothe etempileni yakhe. Verse 5. Ngokuba undigusha emnqubeni wakhe ngemini yobubi, ngemini yobubi uyakugusha, uyakuprotektha, uyakufihla. He's your hiding place ngemini yobubi xa ukholose ngaye. Kholosa ngoYehova, ndizokhuthaza. Ngemini yobubi uyangisithelisa esitheni lentende yakhe, undimisa eweni. Verse 6. Ngokuba ke yena ke iyakuphakama intloko yam phezu kweentshaba zam ezindijikelezayo, ndibingelele entendeni yakhe imibingelelo yokuduma, ndivume ndibethe uhadi kuYehova. Awuphakama intloko yakho phakathi kweentshaba zakho xa ukholose ngoYehova. Ngumphakamisi wentloko yakho. UPsalm 3 verse 3 utsho uthi ngumphakamisi wentloko yakho Yehova. Buyela kuYehova, ithemba lakho malibe kuYehova, kholosa ngaye imini nobusuku. Masiphele kwivesi 6. Enkosi kakhulu. God bless you.